Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous faire une vidéo un petit peu spéciale. C'est quelque chose que j'avais envie d'acheter depuis longtemps. Donc sans plus tarder, je vais vous montrer ce que c'est. Tadam! Voilà, c'est les Silanian Family Mini Series. C'est produit par Kobaya. Donc ce sont vraiment des répliques miniatures de bâtiments déjà existants. J'en avais vu déjà plusieurs sur internet et tout, et je m'étais dit qu'un jour j'en achèterais. Donc j'ai acheté ce set, le Nursery Set, et on va l'ouvrir et voir ensemble ce que c'est, comment c'est fait, et comparer avec le vrai bâtiment en taille originale, et voir si nous avons les mêmes articles à l'intérieur, si tout est pareil, etc. C'est parti! Nous avons 4 boîtes comme ça, donc chaque boîte a un numéro. Si vous regardez, le numéro 1 contient ceci, le toit. La boîte numéro 2 contient le bâtiment principal avec le toboggan. La boîte numéro 3 contient le truc qu'on peut clipper dessus. Et la boîte numéro 4 contient l'arbre secret. Ok, c'est parti, on va les ouvrir. Donc, hop, on va regarder dans ce sens. Où est le numéro 1? C'est celle-là. Celle-là, le numéro 1. Donc, ça se présente comme ça. Un petit sachet. Avec des trucs dedans. C'est trop mignon. C'est tout petit. Regardez-moi ça. J'adore, je suis fan. Ça y est, je suis fan. Donc une fois que j'aurai tout démonté, je vais vous montrer tout ce qu'on a dedans. Et on a aussi les petits autocollants qui vont avec. Oh mon dieu, il faut un bac plus 5 pour construire ça ou quoi? Oh, ok. Ça y est. Ça y est, c'est fait. Je vais mettre les stickers et vous montrer à la fin ce que ça donne dans la première boîte. Je sais pas pour vous, mais moi j'ai déjà du mal en général avec les grands stickers. Là c'est encore plus compliqué parce qu'ils sont vraiment tout petits ces stickers. Non mais sérieux, regardez la taille du sticker. C'est super compliqué. Du moins plus que ce que je l'avais imaginé. Nous avons encore quelques stickers avec les oiseaux, les petits ballons et tout, mais ça c'est pour la décoration du bâtiment à la fin. Ok, donc voici ce qu'il y avait dans la première boîte. La petite figurine, le petit piano, le toit, 2 livres, la table, je sais pas si elle fait balançoire ici aussi, mais voilà, la table avec les petits tabourets en forme de fleurs. C'est parti pour ouvrir la deuxième. Dedans, on est supposé avoir ceci, le bâtiment principal. Encore une fois, on a un petit sachet comme ça avec le numéro 2. Cette fois, nous avons un Chocolate Rabbit. Donc, il est très chou. Regardez ça. Très mignon. Et encore des trucs à fabriquer. Donc, je vais tout fabriquer. Mettre les stickers qui sont ici. Hop, il y a aussi cette part et je vais vous montrer ce que ça donne dans 3, 2, 1. Et voilà, donc c'est ce que nous avons dans la boîte numéro 2. Encore une fois, j'ai pas utilisé tous les stickers. Il y a des petits oiseaux, des notes de musique, des fleurs, des ballons. Je le trouve déjà très bien décoré avec les stickers qui sont fournis dedans. Donc je sais pas si je vais les coller ou pas, je verrai plus tard. À l'intérieur, c'est exactement pareil. Il n'y a pas les trous pour la fenêtre ici. Mais sinon, c'était exactement pareil. Les stickers sont très bien détaillés, je trouve. Regardez le tapis, bienvenue. À l'intérieur. Voilà. Nous avons aussi le petit toboggan. Hop, qui vient se positionner ici. Donc voilà, c'est parti pour la boîte numéro 3. Voici la boîte numéro 3. C'est censé être ça. Ok, c'est parti. Ça a l'air plus facile à construire que les précédents. Donc, la petite figurine de chat. Très mignonne. J'adore, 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 j'adore. Et encore une fois, les stickers. Donc, c'est parti. Je vous retrouve dans 3, 2, 1. Et voilà, c'est ce que nous avons dans la boîte numéro 3. Donc, j'ai bien galéré avec les stickers parce qu'il y avait vraiment des trucs très petits. Comme ici. Ils étaient super petits. Donc là, il y a le terrain de jeu.
nous avons aussi ce qui se met sur la nurserie avec le petit train, une maison en cube de construction. Encore une fois, il reste plein de stickers de décoration que je n'ai pas utilisés. C'est parti pour la dernière boîte, la numéro 4. Dans celui-là, on est censé avoir l'arbre secret. Ok, donc dans ce sachet, nous avons de quoi fabriquer l'arbre. Hop, ainsi que les divers accessoires. Et un petit ours. Un petit ours. Et quelques stickers. Cette fois, il n'y en a pas beaucoup, donc je suis très contente. C'est parti, je vous montre ça dans 3, 2, 1. Et voilà, ça a été très rapide. Donc voilà, nous avons l'arbre secret. Hop. Donc il n'y avait qu'un seul sticker, c'était pour le tapis. Ah, voilà, ça tombe. Donc la petite figurine, une petite chaise ainsi qu'une petite table. Donc c'est parti, maintenant on va tout assembler. Le 1, le 2, le 3 et le 4 tous ensemble. C'est parti. Tadam! Donc voilà, ça ressemble à ça une fois tout assemblé. C'est assez ressemblant, je trouve, avec le vrai bâtiment principal. Je trouve ça dommage que celui-là ne se fixe pas. Il se pose juste dessus comme ça, donc ça bouge un peu, tout est un peu bancal. Il me reste beaucoup de stickers pour décorer que j'ai pas utilisé. Je vais vous montrer l'intérieur du bâtiment du coup. Voilà, ça ressemble à ça. C'est parti, je vais mettre l'arbre secret de côté, les petits personnages de côté, le bac à sable de côté aussi, cette partie aussi de côté. Ok, je vais garder ce qui m'intéresse ici. Le bâtiment principal, le piano, la table avec les 2 petites chaises et les 2 petits livres. Voilà. Il est vraiment très petit à côté. Donc c'est le bâtiment de ma fille. Oups, j'ai pas mis le toboggan. Et donc comme vous pouvez le voir, on retrouve le piano. Voilà, les mêmes livres en plus petit. C'est très chou du coup. Donc ici les couleurs sont différentes. Ici nous avons du bleu. Ici du rose. Et voilà. Donc le toboggan aussi n'est pas de la même couleur. Les drapeaux aussi ne sont pas de la même couleur. Ils sont roses. Sinon tout est à peu près pareil. Je suis déçue. Je viens de remarquer que du coup on n'a pas la chaise, la balançoire. Bon, je sais que c'est compliqué de mettre une balançoire dans un truc aussi petit, mais ils auraient pu au moins nous donner la chaise à côté. Donc voilà, l'intérieur du vrai bâtiment ressemble à ça. Et l'intérieur du mini ressemble à ça. C'est très similaire, à part que on n'a pas les ouvertures pour les fenêtres. Voilà, voilà. Qu'est-ce que vous en pensez alors? Moi, je suis vraiment contente de l'avoir acheté parce que je trouve ça vraiment super joli quand on assemble entièrement, etc. Donc, j'ai adoré faire ça. Il faut encore que je découpe les sols, etc. et tout. Voilà. En tout cas, moi, ça a été une expérience très sympa, très éprouvante. Coller les tout petits stickers en triangle ici, là. C'était l'enfer. Donc, c'était très minutieux, très compliqué, mais très amusant à faire. J'ai adoré. Et voilà, une dernière vue sur l'ensemble du set. Donc voilà, tout ce que vous pourrez trouver à l'intérieur. Je suis très contente de l'avoir acheté, j'adore, franchement, j'adore. Et je pense en racheter d'autres. C'est pas très cher, ce pack je l'ai eu pour moins de 20 €, je pense. Hein. Donc je trouve ça très raisonnable comme prix. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à mettre un like et commenter, me dire ce que vous en avez pensé. Si vous avez aussi des mini-séries et si vous en avez une à me conseiller en particulier. Comme d'habitude, je mettrai ma photo sur Instagram, le lien est dans la description. Et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo. Bye bye!